Nyob rau thaum lub sij hawm tus yawg Pub Thawj thiab ob tug yawg Nplog ntawd tuaj txog ntua rau hauv lub hav zoov no xwb, ces zoo li twb yuav tsaus ntuj kaj tsaus ntuj quaj zom zaws lawm ntag. Ces tus yawg Pub Thawj thiaj txawm hais rau ob tug yawg Nplog ntawd hais tias, Ub, ob tug phooj ywg, ua li cas thaum peb tuaj txog nyob rau sab tid zoo li lub hnub nyuam qhuav ntseg xwb, es peb tuaj txog nyob rau hauv hav zoov no es zoo li twb yuav tsaus ntuj kaj tsaus ntuj quaj zom zaws lawm, los yog hais tias hauv lub hav zoov no es tsaus heev li es zoo li no xwb? Ces nkawd peb leeg txawm nyob ib nyuag pliag ntawd xwb ces twb tsaus ntuj dub kiag ntawm qhov muag lawm. Ces tus yawg Pub Thawj mam li hais kiag rau nws ob tug phooj ywg Nplog ntawd hais tias, Ub, ob tug phooj ywg, ua li cas twb tsaus ntuj lawm thiab ces nej kav tsij kho taws nyob rau ntawm ko, es peb mus nqa ib qhov nyuag dej nyob rau sab kwj ha tod los ua hmo noj tso, es peb mam li mus nrhiav chaw zov tsiaj yom. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj ntawd txawm hais kiag li ntawd tag nrho rau nws ob tug phooj ywg Nplog xwb. Ces thaum no ob tug phooj ywg Nplog ntawd ib tug thiaj li kho taws tsuag tsuag rau ntawd cig lam lug lawm ntag. Ces nkawd peb leeg thiaj txawm mus nqa dej nyob rau sab kwj ha tod tau peb raj dej los txog ntua, ces tus yawg Pub Thawj thiaj txawm thau kiag nws ib hnab ntsiab nyob rau hauv nws lub hnab los ua kiag tau ib lauj kaub mov tso kiag nyob rau saum qhov cub xwb, ces nkawd peb leeg txawm zaum nyob rau ntawd nte taws ib nyuag pliag xwb, ces txawm pom leej twg tawm ib teg tsaus cig lam lug nyob rau sab hav tid los lawm. Ces nkawd peb leeg thiaj txawm tig rov qab los nte taws tsis saib tes tsaus uas cig cig ntawd lawm. Ces ib nyuag pliag xwb tus yawg Pub Thawj ntawd mam li rov qab tig kiag mus saib ua li cas tes tsaus cig cig ntawd twb los txog ze ze li tsib dag dej rau tod lawm. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj mas ua tib zoo ntsia no ua li cas yog ib tug txiv neej hnav tib cev khaub ncaws daj txaij vog ntag. Ces ib nyuag pliag tus yawg ntawd los txog ze zog rau ntawm tus yawg Pub Thawj thiab ob tug yawg Nplog ntawd. Ces tus yawg Pub Thawj mam li tsa ncauj nug rau tus yawg ntawd hais tias, Ub, tus phooj ywg, ua li cas twb tsaus ntuj tav tsam no lawm, es koj ho mus dab tsi los thiab? Es twb tsaus ntuj tav tsam no lawm es koj ho los txog nyob rau ntawm ko? Ces tus yawg ntawd mam li teb rau tus yawg Pub Thawj ntawd hais tias, Ub, cov phooj ywg, twb yog kuv mus hauj lwm kev dej los, es kuv los txog nyob rau sab tid kuv pom nej kho taws cig cig nyob rau tim no, es kuv thiaj los saib seb yog leej twg, es kuv xav los nrog nej so nyob rau ntawm no tag kis kuv mam li mus no. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj ntawd mam li hais kiag rau tus yawg ntawd hais tias, Ub, tus phooj ywg, yog koj tsis xav li cas no, lam los nrog peb so nyob rau ntawm no ib hmo mas. Peb los nyuam qhuav tuaj tshav zoov tshav tsuag ua si thiab xwb, es peb tuaj txog nyob rau ntawm no twb tsaus peb ntuj lawm, es peb thiaj los so nyob rau ntawm no thiab. Es yog koj tsis xav li cas no, lam los nrog peb so ua si, tham pem ua si ib hmos kaj ntug koj mam li mus mas. Ces thaum no tus yawg ntawd los zaum kiag nyob rau sab nrad, ho tus yawg Pub Thawj ces zaum nyob rau sab pem, ho ob tug yawg Nplog ntawd ces zaum nyob rau sab tod. Ces tus yawg ntawd mam li hais rau tus yawg Pub Thawj hais tias, Tus phooj ywg, nej lam tuaj laij tua nas tua noog ua si xwb los yog nej muaj hauj lwm dab tsi es nej thiaj tuaj nyob rau ntawm no? Ces thaum no tus yawg Pub Thawj mam li teb rau tus yawg ntawd hais tias, Tus phooj ywg, twb yog peb tuaj tua nas tua noog tshav zoov tshav tsuag ua si xwb, ho peb tsis muaj hauj lwm dab tsi tuaj. Ces thaum no tus yawg ntawd mam li teb hais tias, Zoo kawg nkaus li mas. Es yog nej tuaj tshav zoov tshav tsuag nyob rau ntawm no, es nej puas nqa luam yeeb tuaj thiab? Kuv los kuv tuaj kev deb tuaj thiab xwb, ces kuv tsis nqa luam yeeb ces kuv huam huam luam yeeb tas zog, kuv nqhis nqhis tas zog. Es yog nej nqa luam yeeb tuaj no, thov ib kab rau kuv haus thiab seb. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj mam li teb rau tus yawg ntawd hais tias, Tus phooj ywg, peb los tuaj tshav zoov tshav tsuag ua si xwb es peb tsis haus luam yeeb es peb tsis nqa luam yeeb tuaj. Ces thaum no tus yawg uas hnav cev khaub ncaws daj txaij ntawd txawm taws kiag ntiv tes rau tus yawg Pub Thawj nkawd peb rab phom ntag. Ces tus yawg ntawd txawm hais kiag hais tias, Luam yeeb nyob pem ko ne, nej twb nqa peb kab luam yeeb nyob rau pem ko ne, es muab peb kab luam yeeb pem ko ib kab rau kuv saj ib pas thiab yom. Ces thaum no ob tug phooj ywg Nplog ntawd thiaj li hais kiag rau tus yawg hnav cev khaub ncaws txaij daj ntawd hais tias, Tus tij laug los yog tus phooj ywg, ntawm no tsis yog peb kab luam yeeb os, yog peb rab phom xwb. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj mam li hais kiag hais tias, Ub, tus phooj ywg, kuv kaj luam yeeb no ces zoo saib xwb tsis zoo haus lauj. Ces thaum no tus yawg uas hnav cev khaub ncaws daj txaij ntawd thiaj txawm hais kiag hais tias, txawm hais tias zoo haus thiab tsis zoo haus los yam luam yeeb ntawm ko yeej yog ib yam uas kuv nqhis tshaj plaws thiab kuv yeej tos ntsoov los lawm ntev, seb puas muaj leej twg nqa tuaj txog ntawm kuv thaj chaw es kuv thiaj li tau haus xwb. Ces thaum no tus yawg Pub Thawj poob siab nthav xav zoj nyob rau hauv siab hais tias, ntshe tus yawg ntawm no yeej tsis yog tib neeg li lawm.